nervous biasanya malah nggak bunyi loh Mas yo. Loh. Weh. Kenapa ya? Kenapa kalian? Itu Jumantoro lagi mau ngomong ke kalian, kenapa kalian melari? Takut tuh kaget Mas yo. Tadi kan kata Mas Adu, kalian harus berkomunikasi dengan Jumantoro tuh. Nanti Jumantoro kan membisiki salah satu dari kalian. Ini semua kedengeran? Ya dengar Mas yo. Nah, kalian dengerin tuh siapa yang kepilih, kalian malah lari ke sini, gimana sih?